Bari Masaba nigo bono abagagochaki bene omorobori bw'okobatoka chibasari gochia ase abana baria bakorete ebiya ane korwa ase chinka chintaka ase ebunge eyio. Chingaki echio boigo nigo aakanera chifamiri gose chinka elifu eyemo amo nemia eyemo ekadi eria ya NHIF ase ogotebia buna chinka echio nchitari kwenyara ase atebire buna nenchera eyemo yogosira abamenyi korwa ase ensemo eyio Omoriki oito Mildred Momanyi nigo ekerene ase ebunge eyio na gotwariganera roboti rokobwatia. Riogokinia ebirengo bie chisemi ase ekaunti ya Kisii, nigo ababunge ao ao bagenderete gochakia omoroberio bw'okoenana chibasari gochia ase abana baria batari kwenyara. Ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba, omoroberio bw'okoenana chibasari nochakigwe bene nomobunge bw'ensemo eyio Doctor Daniel Manduku buna enchera eyemo y'ogosira chisemi ase aenana chishiringi chimilioni 35 na isato chimia 353 gochia ase abana be chiyunivasiti, chicollege amo na baria be chisecondary. Rero twanyara korua chibasari chia bilioni 38, naende twakanire chibesa chinde chia chisukuru directly, mono mono baria bare koboria inse ye chilifu isano. Omwana okoegwa chibesa chinsinyi kabisa chiaise kabisa siringi elfu nane. Omwana omotaka akoegwa chilifu ikomi tu. Na abana baria bachete engaki eye bare korwa esukuru baetete buya mono. Bakarangerigwa gochia national schools, abande bakarangerigwa gochia extra county schools, abana barenge 136 barwete emechie emetaka. Otwaganete fees yonsi pi abana babo esukuru bagosoma. Boigo nachakia omoroberio bw'okorikia baria batari kwenyara, erio gochia kobaakanera chibesa chia NHIF. Twaeta raundi tokagenda kera eward, kera epolling station, togachakera abanto 1100. Rero bakoegwa chicard chia NHIF igaa. Twakanire chibesa echio gochia ase NHIF. Engaki ende naende torente. Lakini onye kobwate omonto omotaka ore neighbour yago tari kwenyara kabisa, nimanyete twensi tobwate oboremeru igaa na igaa, lakini mbare baria okonyora yaya oyo ee tocha tomokonye through the MCAs. Let me have the names so that we can add them on the program ya NHIF. Gati y'abaria baikerana naba MCA korwa ase chiwodi chionsi isano ime y'ebunge eyio, ase omo MCA o Masimba Boss Mairura agania baria batari kwenyara gochia koegwa ribaga rinene riokonyora chibasari echio. Ekero abaibori baria kwanyarire bare basaba goakana ebasi y'omochie o Manduku, Abana b'abalimu baritaarire, abana b'abanto babwate chibesa gose abanyagitari, kwarababeka kando, kwarageria abanto b'obotaka bw'obotungu. Ere obe ogosemeria, omochie na kwoma kochia makuu, abana b'abataka chilifu ikomi ikomi ikomi, ab'echita chiri chilifu chilifu isato isato isato. And we have agreed Tari namanyete education officers bare masimba iga iga, directors, CSO bonsi basabire education system eye bare masaba. Tumeongea na CS hao watu watakwenda kabisa watoke Masimba. Nigo aba MCA abwo bamoakera omobunge mbuya mono ase ogochakia omoroberio oyio ase bagania omobunge gochia kobaga amagenderero ime y'eward eyio Gwanchereria konde gwensi gotaiyo. Mbuya mono mochumba oito omosike Mandu. Ah, nimaete ng'a ebirengererio bibwate na emete bibwate gocha ase econstituency yaito nigo ere emiya sana and want to assure you ng'a intwe buna abaise abaisimo baria gochorera ase ebichogo ebiga bia obo MCA, we will work together with you to ensure ng'a we are driving together the development agenda twabekire motwe yaito iga iga especially the strategic plan eyekwanete iga iga eyio yarorekania amaroro na ebinto biria obwenerete gokorera abanto goika ase emiaka eye. Gokobaka amagenderero, ntagete obage equally ase chiwodi echi isano. Togosa kwengeria ase ande ase engencho ng'a aria nao nanyorete chinke, aa nkanyora chinyinga ake. Ngoripoterera egetaseni.